kadugwe ajo baji hinirat 15 minutes lasopor arling daily chief editor plus ahempu publisher alang li arong cheboy lo lapen alang li arong cheboy puthak nilitum di press club lapen digital media union of Karbeng long ahin pen nilitum lingduk chepaklang lo lapen alang li hamse sangho family tum apu pai ahemasor usomar donrap kadugwe tum hantan nilitum lingduk alang itum long chepaklang dundo lapen alang li tipihan se akar jong ini samjin pen siningang song paduji fan iltum anam akengri jordom iklot lapen arling deli ke komama ilitum arling deli di to komama la bang ilitum kithan we data choklo kadu ta chini lo alang like karbi alam pen newspaper daily newspaper ke paklang chenga bang do pi lasor leng daily non lason newspaper non ningkaning ko plengelo lapen non arling deli ahempu tipihan se alang li arta bangke 44 vela sila alang li nona por hud arta do e hud alang li arong ke cheboy ke ningduk mimela lapen Karbeng long along pherangke doan lapen newspaper tum hadisi kanu hok dolo asi laso kanu hok bangeli tum mo pita repair unelo asi alang li kemang alam the ki patun ji phan ilitum kadogwe media hin benta bori pon popusi ningthelo